Messieurs les ambassadeurs, messieurs les consuls, mesdames, messieurs, c'est la voix de mon bien-aimé. Le voici, il vient, sautant sur les montagnes, bondissant sur les collines. Mon bien-aimé est semblable à la gazelle ou au fan des biches. Le voici, il est derrière notre mur. Il regarde par la fenêtre. Il regarde par les treillis. Car voici, il est passé. La pluie a cessé, elle s'en est allée. Les fleurs paraissent sur la terre. Le temps de chanter est arrivé. Ainsi, dans le Cantique des Cantiques, Salomon chantait, accompagné de la harpe et de la bonheur ineffable, celui de retrouver, de sentir près de soi un être cher. Et ce sont les mêmes versets du mage de l'Ancien Testament que nous sommes tentés de reprendre, Monsieur le Président, pour saluer votre présence prestigieuse parmi nous, en déliant notre langue, en criant Hosanna, en applaudissant à tout rompre, en accordant nos tambours mystiques, en demandant à Dame Nature de se vêtir de sa robe de feu follet, de se nouer la tête et les hanches d'un madras versicolore. Car l'événement est d'importance. C'est l'une des colonnes vivantes du temple du savoir qui se dresse majestueuse sous nos yeux. C'est l'illustre auteur de Chants d'ombre, d'Ospinoir, d'Éthiopique, de Nocturne qui nous apporte et le chaud baiser de notre mère Africa et la fraîcheur des cimes du Kilimandjaro. C'est l'insigne dispensateur des fines joies de l'esprit et du cœur aux hommes de toutes les races. C'est le thaumaturge qui nous jette à nous, nègres, dans l'intimité des fibres de notre être, un je ne sais quoi de magnétique qui nous fouette le sang. Bref, c'est la célébration sous nos cieux cléments des retrouvailles fraternelles. Oui, retrouvailles fraternelles. Qu'il en soit autrement, vu les liens qui nous unissent à nos frères d'Afrique et que le temps n'a fait que raffermir malgré la distance ou les contingences. Car lorsque dans la brousse africaine ou sous les caféiers d'Haïti, nos braves paysans arrosent la terre de leur sueur, l'ensemence de leurs mains calleuses, lorsque sur le fleuve Sénégal ou sur l'Artibonite sacrée, les pauvres pêcheurs passent dans leurs pirogues, lorsque dans les plaines de là-bas et d'ici, les agriculteurs récoltent l'arachide et la pistache, lorsque le samedi soir, sous la tonnelle en Haïti, dans les clairières au Sénégal, les corps fatigués se délassent au roucoulement de la sotore et du tam-tam, ne sont-ce pas les mêmes mélopées vaudouesques, les mêmes mélodies poignantes qui courent sur les lèvres de notre peuple et qui nous pincent le cœur? Retrouvailles fraternelles, heureuses retrouvailles, placées sous le signe de la culture. Une culture, Monsieur le Président, dont vous êtes la plus vivante incarnation. Une culture qui se chante et se danse en Haïti comme au Sénégal. Une culture à partager pour les délices et l'enrichissement de l'homme, de tout l'homme. De là cet humanisme qui emplit toute votre œuvre d'écrivain responsable et qui se traduit dans le donner et le recevoir. Un humanisme qui s'élargit jusqu'aux étoiles. Un humanisme qui inspire vos moindres gestes d'hommes d'État, qui imprègne vos démarches pour un rapprochement total de tous les hommes, sous quelque latitude qu'ils puissent se trouver. Convaincus êtes-vous que nous sommes tous embarqués sur la même galère, ou pour nous sauver tous, ou pour nous noyer tous. Et c'est votre bâton de pèlerin en main, comme Édipe, que vous allez d'un continent à l'autre, que de temps en temps, vous parcourez l'Afrique pour consolider les conquêtes de l'OUA. Volez en Europe pour défendre la paix menacée. Courez au Canada pour plaider à l'Université Laval la cause de la francophonie. Gagnez l'Amérique pour faire entendre à la tribune des Nations Unies ou au Congrès la voix pathétique de la fraternité et de la solidarité dans un monde déchiré par les convoitises de toutes sortes et dominé par l'égoïsme.
Vous avez tant et si bien marché, vous avez tant et si bien couru, tel le soldat de Marathon, que vous abordez aujourd'hui nos rives, que vous arrivez à cette terre fortunée, arrachée à l'immense continent africain et transplantée au cœur de l'Amérique, Haïti, où, selon la belle expression d'Aimé Césaire, la négritude se mit debout pour la première fois et dit qu'elle croyait à son humanité. Haïti, où certaines survivances du Dahomey, de la Guinée, du Sénégal, résistent à la morsure du temps et semblent indestructibles. Et vous n'y êtes pas dépaysé, Monsieur le Président, tant il est vrai que vous nous ressemblez comme un frère, que votre âme est notre âme, que notre cœur bat au diapason du vôtre, que l'émotion qui est nègre est notre partage, que vous êtes un autre nous-mêmes, à nous-mêmes révélés par la voix du sang. Ô montagnes verdoyantes, ô collines chevelues de mon pays, secouez vos bases, ébranlez vos assises pour venir à la rencontre du poète du grand large. Femmes de chez nous, femmes aux dents blanches comme du lait, femmes noires, femmes nies, femmes au parfum de basilic, femmes à la peau café en poudre, femmes de toutes les couleurs, femmes fleurs, femmes fruits, voici venir l'époux au milieu des rhapsodies des griots, parmi les palmes et les lampes de triomphe. Jeunes gens et jeunes filles de ma ville, en qui pétille le vin de la vie, riez d'un rire franc de nègres libres, d'un rire large, tel une feuille de bananier, d'un rire de chute d'eau dans la montagne, Saumaturine ou Bassenzime. Le samba du Sénégal est là avec nous, auréolé de la grandeur et du prestige des initiés. Et vous, vieux marrons des temps héroïques, soldats locteux et sublimes de nos guerres de libération, dont le corps repose quelque part, dans le ventre chaud de la terre d'Haïti, aux pulsations innombrables. Et vous, Mandingues, Nago, Ibo, charriés jusqu'ici dans des cercueils flottants, et dont le cœur était comme un tambour enfermé dans votre chair. Votre illustre descendant vous rend visite. Et vous, phalange de poètes, de prosateurs de l'école indigéniste, Jean-Bryce Marx, Karl Bouhard, Jacques Roumain, Rousseau Camille, dont les voix enchanteresses se sont tues à tout jamais. Réveillez-vous pour presser la main du prince de la négritude qui entre dans notre roufort sacré, marchant d'un pas feutré à la Jean-Baptiste Cinéas, parlant le langage des immortels, chantant des incantations au son du kora et du balafon. Debout, l'Afrique en voyage fait escale chez nous. Le baobab géant marie ses frondaisons merveilleuses aux branches musculeuses du mapou mystérieux. Anaïs et Nolivé, en transe, marchent bras dessus, bras dessous, heureuses de se retrouver ensemble à un tournant de la route, après s'être perdues de vue depuis si longtemps, et accrochant chacune à son corsage pour célébrer l'événement, un bouton de myosotis sauvage. Ah, comme il eût été heureux, François Duvalier, le griot magnifique, passé à l'Orient éternel. Comme il eût été heureux de donner la collade de ces jours-ci à son frère Senghor, avec ce sourire qu'on lui connaissait. Il aurait certainement pressé sur son cœur, comme un coffret précieux, le poète président, l'homme de culture et l'homme d'État, que tout le Cap se sent honoré de recevoir en cette date combien faste du 20 février 1976. C'eût été sans nul doute l'un des moments les plus intenses de sa vie. Mais Dieu fait bien ce qu'il fait, a dit un poète. Il était réservé à l'héritier politique du grand disparu, le président Jean-Claude Duvalier, d'écrire, conjointement avec sa mère bien-aimée, cette page exaltante de l'histoire contemporaine du Sénégal et d'Haïti. Excellence, Monsieur le Président, dans quelques instants, vous aurez quitté notre nonchalante cité après vous être promené, ainsi que vos distingués compatriotes, par nos rues et nos paysages que domine l'ombre gigantesque du roi Henri-Christophe et de sa sainte citadelle, monument élevé à la gloire, à la fierté de tout un peuple, de toute une race. Et de cette brève visite, soyez-en certains, nous garderons un souvenir charmant, car c'est la chance de notre génération de rencontrer un homme d'aussi grande envergure. Merci au nom de la population de cette ville qui a appris à vous apprécier, à vous aimer. Vous qui, selon le mot d'André Malraux, à Dakar en 1966, détenez dans vos mains périssables le destin spirituel de tout un continent. Merci encore.
Un merci aussi gros qu'un éléphant de Mbissel ou qu'une lune au mois de mars chez nous. Sursum corda, ô les cœurs, cœurs de nègres, cœurs généreux, cœurs remplis de l'amour du monde. Et que